Et bon, histoire quoi. Vadiny Samira Angela Mark Zengaranazy. Zahay zay tanao zany nigagiaga tary. Zahay mihevitry volaniko Claudia ndraiky Rachida ty niany. Ro rety avlako tsy maintsy hiady amin'ny soirée. Parce que ro ty fa malimaly zay ro zegny blague le raha fa za tsy de mahay blague ny mazinga. Kakara zegny. Allez voir raha igny taminaka. Ke vadiny Samira ty zegny taminaka. Zay ko fankahita zegny itsatsy mikaiky za mafamy. Za mikaiky izy mamary. Kakara igny fa zegny ataonay izy ka zay fankahita zay tsy maintsy mankara zay fa. Ke izy navy amizay avlanko tafamy vlanko nagnano nika za taminany. Il faut donner enveloppe za taminy vadiny Angela Mark. Bon. Oui, je te donne tout à l'heure avlan. Ah ok vlanko. Bon za amizay ko nagnano ambiance naka, fitanareo ko za nagnano ambiance naka. 4 heures de temps direct. Zay jiaby ambiance, olo jiaby amizay nody Rachida nody. Madame milliardaire nody Claudia nody olo jiaby. Zay igny zay tio. Zay ndraiky vany amizay zay. Sendra zay magnano en direct zay roy fa zay ndraiky vany azy zay magnano en direct zay roy. Izy aminay volana izy mikaiky za 3 fa tsy reniko. Vany amizay volanao ka iny Philippe. Nagnatogno baka za igny. Za andeha agnatogno déjà za ka intsineniko quoi volanko za mbala mitsangana zay tany raha volagny zay fa za tsy andeha aminany ary. Dépose ton cul ici volagny. Fatany blague-nay zegny. Tsinjeri karaha igny. Bon vany avy batsika agnano direct tsika volagny vany volanko za andeha agnatogno volanko tamy vany za aminay nagnatogno tany. Tsy haiko nino fandehany histoire. Tsisy raha haiko. Lehilahy ty io fo tia mompoko za. Maty anao niany. Karaha igny edy. Za jeune de lehilahy za tsisy raha maratra amin'igny naka. Za tsy mitory. Ça tu me tournes parce que c'est moi qui a gagné. Ni deux comme ça parce que Lila B resin viavi. Vadini Angela Angela tu comme mec Angela mec tu comme Angela mec. Zé vadin Angela mec tapé na rose. Ngara vadin Philippe. Tiens, puis courir là. Ni deux, voilà, j'ai là, comme on direct vade. Jab, tiens, barcono bleu, à gauche, à droite. Ni deux. T'as vu? J'ai pas porté plainte. Parce que ça, quoi. Nani en lila yu abrayu. Ambarenti Jack Chandong, Zati. Lila bitch masak viavi. Za tsranazko. Tsranaz. Y a rien. Tsranaz. Tsis sora mbalarek vous bokatami. Fallait la mander 53 ans. 53 ans Lila zengi. Izy lava izy fo vaza. Ni deux ko atelan'olo ty. Mitantara izy mora. Ni deux ko. Volagna vadiny boka magnano direct mga boka vadiny. Angela Mark. Volagna amin'ny Angela Mark tapenareo amin'ny Facebook. Volagna amin'ny Angela Mark magnano direct mga boka vadiny. Io mbarina adiny tsaiky. Mopoko za. Anao toko. Za popony Gaël boka za mga boka ito. Fale Gaël popoko tsara boka ko ito. Gaël popoko tsara boka ko ito. Fa Gaël like pompier na avy nandretry laranany. Za popony lela. Za. Toko jo vlanko amin'azy. Toko jo. Ula mopoko za zegny. Toko jo. Anao koa tsy nazoko. Anao tsy nazoko. Anao tsy ratsavoko. Igny anao kaiky police. Igny anao kaiky police. Parce que anao tsy nazoko. Anao tsy ratsavoko. Fa anao ndraiky koa ratsavoko non, j'appelle pas police moi. Za joui baka niady lehilahy be. J'appelle pas police hein.
Parce que atana kazi mararabi. Angof já partira. Neftiza sussurcido com baranduti. Tava te mamei, fais avec moi. Angof já partira. Fais avec moi. Tika famoso, zati me miadi. Fama mali. Zati championaring amniu. Zati vula za me mangondi. Fa hamaliano. Sure. Vla invadri. Não me diz sura que tem assim. Samira Mike. Sure. Azava kingam na buteio. Balatana. Zin separing am de porque tinha que fogo buteio. Sure. Azatom nane. Mar do city. Ne fazami boca zakara famanga zatenga. Zamanga na ambiance na casa, mi s'amuse, bala mi souffle, bala. Ti teste, ti salsal faina na namtena. Allo, salsale faina. Baita no diabo com os André que na canha. Zejam de Rashidani, j'étais tranquille. Zama ptuki, zamanga na ambiance na casa, za tinkutunga ulo. Bala mi sulja les like. Ana salsal faina avec moi. Même tataraza inga mare. Connais très bien inga mare fatsara manunundo za inga mare. Zaul mei. No one kutsara no. Bon, na rumzen bela fa infra blanco. Parce que directive que den cause étape quasi. Famille sasan dok naita mi sasan chinaita. Sakana fana ici. Vamos na Kati. Zati me mangondi. Zati me miadi. Fahamali. Hamali. Yunde kakanakai. Zati mvuna za fanoro. Zati mvuna za me miadi. Fahamali. Ano chambela ko. Tova kara infuzabka. Tsika famoa no fundo. Atinho za fanuro, je suis pas fanuro. Zama e mamali. Tundrefu. No fa one kid. Bom, na rumzembela kwini balatiambara ku histoire tuoi. Zani utira shidanda yadne ki Claudiain au début. Parce que rufa ndane. Allez voir aina de tamna katati. Zama andre viens chara wiz. Zana ngat mis chara. Ande manguza tefka. Bala tsaria com une histoire you. Bala je connais pas une vieille histoire. Chisraeko. Fazafuze mae. Samira you. Na vinta vandra vadko. Angatkiza Saint André. Angamia vadko 150 €. Vadko nandene ngatkizi. Ta Saint André. Tinha mezano vola, 0. Tinha mezano Samira e Angela Marquio, 0 vadko. Tinha mezano vola na franc. Donc, vola na Samira donc metin lá na Rafa. Afandinha cuida na casa em imaginação. Afandinha ku. Met vola e zengi na mezano vadno easy, na ndeno one na Rafa. Izamzeze ndo vulinga vadni. Asa na mesa ku vadin suraya. Mais kakaraze l'histoire. Attends que imagination, enfin, je suis pas sûre. Parce que jusqu'à maintenant, tu check raisonnement les langues de Moupkouza. Bala tu check raisonnement pourquoi les langues de Moupkouza. Bala je connais pas les sujets en fait. Bala check fake. Faïzi vous ouais 200 €, 300 €, 500 €. J'ai 500 €, j'ai 300 €, j'ai 200 €. Ismo telun vlain. 100 €, 200 €, 500 €. Zéran vlain. Zéran vlain direct ils amènent Vlanc. Tu parles de quoi? Je comprends pas Vlanc. C'est de quoi tu parles Vlanc? Tu parles de quoi là? Direct une peine la table. Tu menaces Vlanc ton nan. Oui, je te menace, je suis pas fou Vlanc zani tunduini. Naningenan. Naningenan tunduza. Naningenan.
nataoko nahita za marigna en plus izy magnano lunety tsy haiko lunety nany misy assurance na tsisy assurance je sais pas fa nidiadiaviko lunety nany ni fulufulatiko nidiadiaviko lunety fa nahazo matoela igny PD tsy masaky viavy tsy ampoiziko feky j'étais jack chan comme ça sora jiaby ambarako anao etona jiaby igny bleu ty jiaby igny bleu taezagna jiaby tsy haiko karakory feky nagnanovako izy je connais même pas iny raha nidrika amin'igny naka na tsy haiko feky nisy eto nidrika aminaka fa nazoko drako lelagny edoeko vadiny baka agnasary ty hidriky sora nizako maso araiky molimola atako anao eto koa agnaty jeriko agny mididira ty anao tsy nasaky nidriky vadiny baranjana vozo tsy haiko feky tromba araiky karakory niady lelahy fa je me rappelle pas ry namako jiaby nitantara sora lelahy ko tsy haiko novonenao tsy haiko en fait za koa meloko tsy haiko raha misazoko aminaka je sais pas tsy haiko je sais pas tsy haiko raha misazoko fa nihoaniko nihoaniko tapenareo Angela Marky volagna aminany Soraya magnano en direct magnirika vadinao anao zay magnano en direct aboazy vadinao tova nihoaniko tsy haiko agnano fond de teint tsy haiko agnano fond de teint misore nihoaniko matoelanany nihoaniko matoelanany zegny bon ambe fotoriagna igny koa tsy haiko itory za koa matoela io on va attendre ça za tsy ediky dokidoko tsy haiko fa je suis fatiguée Angela Merky tsy haiko Merky zegny Angela Merky tsy haiko Meky entre zegny raha Facebook nany baka nagnondro be bon nareo mbelako za angalangala onja hely tseniky tout à l'heure quoi après on va voir ça izy mantegna koa mandeha magnantony gaz karantegna zay mitondra vadintegna zay tsy magnaja tegna zay vadintegna vadinay drako tsy journalier karaninao ma chérie vadiko miasa amin'ny banky hitanao kendriky volamena aminay igny vadiko igny miboa eo ninao matoela be maiepeky be igny baka drako ma chérie katikaty maloto nintsika Facebook ity ma chérie voto baka anao izy hitanao izy nagnano vidéo igny zakatika ma chérie karakory paretsika iretsy edy réseaux sociaux ty reninao edy azna tsy hainao fiavagna na reny Soraya anao nandeha nidrikidziky lala igny azna raha koa tsy hay tsy dirigna mazava fiavagna na reny Soraya tsy hainao zegny tsy aferanao feky tsy hitanao fo nifafan'ny Soraya raha jiaby tamin'ny muranazy tao fôtony zoko tia za izy igny adindreo hoe tsy adinakay ireo reo tamiko egny tary nikoragna voilà c'est tout tsy aferanao anao tsy membre ni za baka tsy membre andreo ndraiky ka fa tsy membre ambodjement fa za koa fa ty boaka hely angala sorosoro ty inainanigny gasy hely ndraikindraiky mba miboaboaka za mandeha amin'ny zandriko ary amin'ny vania ino problème nao mivolagna fa tsy magnaja tegna drako vadiko andesiko de temps en temps zay ndraiky hitanao isan'andro miboaka karaha anao isan'andro amin'ny lalabe na lalabe aby fa empaka mizaha soranao mareo crocodile maty na lalabe aby fa ty totoka antany hafa fa ils ont pas le choix quoi azna tinginy mamanao votanao igny nintsika roe réseaux sociaux ty ma chérie nintsika roe ty manomboko niany zavanao dodo zavanao preuve tianao azo igny izy nazonao nahita za tsy nagnana en direct no moaly mbala namo drako mbala vonody an-tragno namo mbala nikoragna ndraiky zoko Soraya tsy tetry azonao tsisy diranao tinginy mamanao ty crocodile ty soranao karaha crocodile va d'abord soigner ton visage là après tu rentres dans l'affaire qui ne t'appartient pas couillonne de merde
Tsy magnadio tegna moi. Kozeny folo dra manambady vazaha mandeha mina amin'ny restaurant gasy, mandeha midodo ary mandeha mivina ary bordel zegny vadindreo jiaby. Idiranao koa volana igny, hazanao ma chérie tinginy mamanao, lileranao babanao fandroaka matanao sara crocodile. Tinginy mamanao, boka eo anao koa hitako. Anao koa hitako. Za io mahia za taminao tanana direct nakaraiky voalohany. Fa ela igny. Mahia za fa tinginy mamanao no. Zava-minao, navagny tsara izy. Tokiza tsara fa preuve tianao nazy igny izy fa nazonao igny. Tsao nahita za tsy nandefa nomoaly igny. Za mbola nandro, mbola namo. Fa hitanao baka lageranavy ke. Mbola namo, mbola nikoragna ndraiky zoko za. Zay nifandamy za raha oteny zoko. Na, hitanao message jiaby igny. Dikan'izegny tinginy mamanao anao mbotry izy iky. Mitsikitsiky amin'ny raha tsy aferanao tinginy mamanao. Tia mipidira amin'ny lavatainao lilileny maepek be job journalier maty igny. Allez, igny koa hitako igny koa igny. Mbo tsofoka amin'ny lavataina azy mahegny ty. Mazava mina, raha tsy e, mandeha mikapokapoko. Ha! Foare! Anao io farany niasa, anao mbazy mijalinao io. Fa tsy hainao nandeha ataonao fiaignanao. Mare loatra jala ataony matoila io anao tsy igny. Le lavataina mahazo anao io donc fa tsy digninao masery. Ndraiky nitsika amin'ny raha tsy aferanao, raha tsy hainao feky. Anao manahita za tarina voabomabomka. Anao tonga de miditra korke. Karaha za igny na voatefan-tsofy igny tary. Karaha za igny zay nipopopony soraya tary. Izy igny izy fa nitsiky. Raha koa tsy e. Dia. Mazava. Miti titre film. Oui, matzazi. Ja kul jabi damna katima dok satru mahe karaoke ni hirana ka jaku satru mahe karaoke ni stora naka. Are ki famangan karaoke ni stora naka ngare ku bala tsmae ngare ka ko mangala ta karaoke re ki kwa. Are ki fatsinari ni. Are ki voalohany na repetition fianana naka nan karaoke. Fahita be fatsinari karaoke na rekin. Na, ficou tsisy jery foka tsisy jery tegna n'olo tsy amsaigny koa ni copier ni araiky nagnano karaoke ny fiainana akatrina igny. Natao ni copier koa. Nagnano koa araiky. Faroe nijika amizay chetoany verigny en France koa nangala takany karaoke araiky tsinarigny araiky ro karaoke taloha roe igny baka tsy nahay. Magnano karaoke, vous avez fait tiens que par cœur de mon histoire en fait, c'est juste karaoke. Neuf go badube en France, comme balara ancien karaoke tsinarigny quoi. Ça tu na ro par cœur zala histoire nakati bala karaoke mpudi fu fa olo telo. Bala tiens que mazun kainganizi. Bala karaoke na rek tsinanjari, tsy mahay. Bala igny koa na regna attaque. Tsisy mba tiagnano effort zegny mba tia comme quoi zegny ni tiagnano effort mba mandilandilitra ni araiky fanagnano tsy nahay. Bala igny koa copiegna koa karaoke na rek tsy mahay. Bala natao par cœur koa karaoke na rek. Joko. Mba manova effort ma fiainana kaza la. Iska uli adamna katengan karaoke simba karaoke mba maring mba sio karanina ka mba azala iska jako mangono vefe fora mangareke ano jo fa telo nul mangan karaoke fiananga naka bala tiof ma chérie c'est pas encore là avouez une voulez fa ya za ti vlo 3000 euros zegny na Facebook na kati ma chérie. Zako fa on voulait 3000 euros, ça reste ici dans mon Facebook. 3000 euros. Zengen tia ko nganovna easy 3000 euros. Donc ni choix de ton Facebook no encore no ngana direct no mai priti no nganovna no ai. Fa pour l'instant ils ont Facebook naka, ça reste 3000 euros. Tini naka. Ça tient un peu de quelqu'un. C'est à moi. Zame priti en fainha ko to no fa 3000 zengen tio. Alabi. On ne voulait ni maman que t'as 3000 que j'ai une tienne faïna non 3000 tam numéro non t'as c'est bon 9500 rien t'as 3000 j'ai une tienne non fallait qu'une tienne quoi ça forcer non ah non ni tu as 3000 euros aïe as vu non voulait en 400 tu as 3000 euros tam non j'ai une tienne faïna na ka voulango aïe ni pourquoi tu forces
Ça reste 3 000 €. Ça tient pas ninguém com ele cá. Ah, sei lá. A novela, Sandrine, tinta na vida de Sandrine. Ah, tem Facebook na catia que eu não tá na vida de Sandrine. Nem mais força não am Facebook na casa, tia. Tinha um plaisir a mon Facebook. Pourquoi? Ah, não tá na vida dela, a vida. Ele trazendo que eu tô no Facebook na cá. Ai, nem mais que eu corrigir nós. Então não te corrigir com a mira, nós vamos corrigir mira na cá. 3 000 €. Zentia com o novo exato. Ah, não, ele letra vida em Sandrine, zenco tio com tio que sabe de monquer. Ah, não vou que exato quoi. Ah, na mira na fa na mod de fé, faz mod de fé mira na manga. Ah, 3 000 €. Ça tient pas ninguém. Oui, ça tient la cara. Sari reno uma série. Ita numa zovi papa sosi uma sari reno uma série. Sa ano dok sarto de papa sosi laringo dok uma série. Papa sosi laringo uma série. Ita no rom cliclio rouillé pentira ma kof. In ron tengan manyefa. Il paie bien. Farou comme ita drolix 4x4 lis climatiser angatno nga noti sera razno parce que roni ti comment dire la ni volan crédit to mobile noti mazura loti no mazos full flare glace petit déjeuner non zati akro magolgorin intenga ni chifra as não foram tobil classe lixing sistem raznom doin ro entendi capea biro ro como as falfata marei metandiana gazera já com vulin as matéria zengra no vone ro e papa pessoas parce que zet tinha uvtai chas no maravlanco para tá para comer chas maravlanco ro ele totone hangi fun ko faman ki vola euro fun tsara ma chérie comme ça is mieux tu venga teki matiam naka comme ça l'argent beaucoup de sortir ai Mbara no Rolex sam katkati misi climatiser angatin tumobili mbara no indo mga miya chifra ro madu tulutu ingi ro clio mako fa tumobili indo l'argent ro timtima ngovalamba 3 jours indo l'argent ing faro classe caporal gesi ata vai sebe kano ano ile nyanti ata vai sebe kama gatka vola amnur classe vo caporal vola costi angata vola tout de suite porque no kumba mahazo amjo globe kabi tout de suite não vou problème não as bebê tinha que ninguém faz a contra na rumba lá nyantifo ano fa mais l'argent ai miro afa ku doko vai antana que chora be que vai vanani carinhas nós o chifra as não baka ya check ti matem na casa mas que chora doko como as ame manipuler afa que as me manipuler bobota il faut manipuler les bobota ai eu lá jogo sakura mi business na né sakura um tier fairan mas cheiri erkam rayan erkam fulan erkam zengwen erkam tara no te corriger ku eu mira no mira tio no vline aí fara vline no eu Fatima atete mas não fatioso tam 2022 Fani solo vulngaran vlang no mira no hoin no bukan nangar casar 2017 ano nangar casar tam 2000 as não nangar essa nozinho ano nangar ka tam 2022 zero mi malo izin vulnga azul já fez copia na tua stockage 2023 é mal de curze qua ring no quaran vlining ni copia no na peta canon anzari invade frase c'est dit copie coller an vling no c'est déjà assim si ma patete ti na mon bilou c'était ancien c'est rien ils m'ont dossier no jogo não jogo bom no va parquer tu sabe que histoire na casa c'est pas même karaoké à chaque fois c'est le même karaoké ça le publier les fatio il y a rien qui fait exciter les gens. Ça fait pas jouir. C'est ancien. C'est ça nouveauté, mais c'est donc. C'est ancien. Na ulunzazi ma. Zuma tif kwa dosen surayati karaoke inkompud karaoke rek tsari sulne. Mianta karaoke ni histoire na ka fatelo mnoe. Ran vlainois même phrase tio kwatio.
Tu as quoi? Tu as échi la maïs. C'est rien. Ça fait pas cicatrice dans les cœurs. Ça fait boire de l'eau bien glacée. Oui, ça fait rien. Il faut travailler encore plus fort. Oui. Ah, d'accord. J'ai mes amis chalets ça. Avant on vient faire, zami ton nam. Na zafu fa tiendra ton zam fienga no ke. Azo como lo de tom quando ia damno. Zama vula tamno fa Sandrine te quando ia dano. Asa kaskan Sandrine, inde asa kaskan Katia. Iro mai problème do an. Fara tiok vulangen en global. En offre tire des choses depuis longtemps. Tu aimes le chose longtemps. Après, attends d'abord. Ameza. Hari, zani si tenira suraya. Ana mi se tenira zakara kora na la botinga no. Ana mi se tenira zana. Na no te monza. La boras no. Har se tenira zi. Nira su tenira noza. E ku num su tenira zebka. Adako amblafu dako ma pala iza. Kara ze num su tenira. Na ratondo ma pu zakula nisi fofo tam kura na lefono ko. Na propria beza zai nat tio. Nina su tenira. Ano ina te monza fa eres monza dira kera. Su tenira una monza kala to be. Ni tenira. Oui, non, on a fait vendre, on a mon zap là, non, tu veux que moi mort. Ah, soutenir, vas-y. Karim soutenir. Ah, non, donc tu me fais un blanc, ma là, non, ça t'a Karim fait une ripa, ma torte, Karim. Karim, tu me soutenir. Ma là, non, mangueiro. Maman rentre, hein. Karim soutenir, ma série. Haza to ise matela no yo sara su soutenir na tonom na kan fa matela no ripa. Soutenir no sandil mga sasazane kat sa mga sasazane fa na ka fo na kan ko fi fragile ça fait mourir ke. Moi pa planète. A soutenir assim. Me la gay sama dire na ni. Ari ya je l'aimais zengwe zamane ne ta fara fara tawno. Zamanek normal bukan check ma chérie parce que non ni hane atam naka ano nangan kukusa li sa vakara to fatonul bande mande fam naka kukusa tsara mga sa tsara ke ano c'était important tu étais pas important pour moi en fait ano c'est comme si c'est quelqu'un comment dire ano c'est ou lave zeng ni hane hazeng ano fiti avanora fiti avan tinginora hazeng ano ni hane ba plano zeng ande fa dossier nu jamanga sa zayo transférer nom nakati ba kaze za bye les planètes fa ci soutenir na tono ma série fa temp rip kazano soutenir tskareni soutenir ma chérie tu vas rip bye planète on voit. Atau vai ser porque cara, qual cara na não soutenir essa vlagem não, atau vai matuela não porque, se tá não fez favien tai matuela nós manguenger, se tá não fez favien, e farit bye le planeta, os caras não soutenir o machine. Ale não, doce no mga sazanga minha nossa, zang ko exemplo fragile que era, moi bye planeta, plus là moi, heureusement c'est déjà dur de cœur, sinon ça, c'est toi appeler l'amour pour moi, c'est pas un soutenir comme ça. Tu as fait fitia vandraha mineha neha amra chiheino ça me dire non non ya normal notre mesa parce que rien à foutre de toi ano ko n'importe tam naka non azgum tellement j'ai rien à foutre de toi visage non parce que azgunu na chihek fek fatin tan bisado tan tellement zenga no chis dikan fuck ti terje azno oh t'es rien. Anoni ni hanéha. Hey. Pourquoi tu m'énerves avec moi et tout le temps? Car
karaha jireko igny izy ary za inavy fitiavako izy hitanao amizay baka za tsy ninehanay aminao anao nene aminakahy ty koragna be baka anao tiango la cœur de moi baka anao igny azinao hitanao zay anao tsinitsinjireko anao topiny décision anao Soraya ty karaha tsinjy za na fanoratany karaha tsipitsipiny karaha mga tsipitsipy niny ty capsuline cogné igny hitanao ndro zany ndo tsinjeranao azinao t'es pas important karaha za olo mijery izy karaha zay izy za mijery olo misy mankatia zany tsy mankatia j'ai pas je m'en fous avô Soraya ty atao chef agnatin'ny groupe ndreo raha koa tsy hezaka papegna anao koa mahera agnaty groupe nay ato zegny aminay nama ty za ty farany tsisy dikany amindreo olo aby zegny tsao tsy hainao zegny na za zao efa nibaka nibloqué ny keke ndoko tany keke agny Soraya nibloqué anao amy raha tsisy dikany za efa nibloqué ny keke agny anao vona za ty agnano chef aminay groupe fa bloqué parce que zany ka mandy tsara itonga nita ivanga cadeau nakavy na ko mba ndesa raha zegny vi bloqué tsao anao tsy mahay aza moromorogno ary za zegny tiagna chef zegny amitsika groupe ato zegny hoe ko hainao raha ataondreo olo aby za donc anao donc tsy mivolagna zegny raha jiaby volagninao amy raha anao nisoratagna aby amezanareo izy comérage raha beky tsy ampoizinao masonao trop grand asinao maso madidiny koa boko mampampimalana somary miampiaragna amy charme anao mba mitsiditsidiky raha reo le masonao fa boliaka igny mbola nanitopy amy sisiny koa nandeha namaky Zuma ça fait du bien comme ça. Tu es un peu isco, masse ma viande ça fait du bien.